өздеріңізді осы ретке ақындар айтысының куәгері болдыңыздар. Бұрышың үш жас әлеуін өткен Алтайман 10-ші кезекті ақындар айтысы жақсы өтті деп есептеймін. Бұның енді ең бір тілге тиек ететін жеріміз жас ақындардың қатары жыл сайын молығып келе жатыр. Енді жалпы айтыс деңгейі тым биік болды, өрелі болды деп айта алмаймын. Кемістіктер бар. Жүйеден енді осы жылғы мен ақындар айтысының ерекше дәрежелі сыйлығын алдым. Демек, еліміз қазағындағы ақындар айтысының тұңғыш ақбоз атын мен мінген сияқтымын, бірақ бұл да мен шығатын биікке әлі жеткен жоқ деп есептеймін. Елге бергеннен білеріміз көп. Рахмет.